Lantai satu tu beko ado pangguang kabupaten kota, ado festival cepak cepong. Cepak cepong. Cepak cepong ko kuliner. Oh, sangko kok festival cepak cepong. Itu sepak tekong tu, sumbarang baco se. Ah, sudah tu ado sipak rago. Ah, sudah tu ado Sipak rago ko nyipak badan ko? Ah, manyipak apo? Sipak raga, Pak. Indak, takraw. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ah, baliak lah jo kami baliak di acara Talam Motalamak kito. Kini kami jo mamak kami, mamak kito, pamong budaya Ahli Madya. Ahli Madya. Ha. Suhenry Datuak Siri Marajo. Siri Marajo. Ha. Kini dek wak sabanta lai, ha, Minangkabau atau Sumatera Barat, Baralek Gadang. Ka Baralek Gadang, ya. Ya. Ha. Jadi, mangkonyo kami basobok jo mamak, mamak kito kalau di Facebook jo, kalau sanak-sanak nio, apo, mengikuti Facebook beliau, kami membahas seputar Pekan Kebudayaan Daerah. Iyo tu, Mak? Ya. Pekan Kebudayaan Daerah. Jan serius, Mak. Cameh awak, Mak. Iyolah, iyolah. Karena Pekan Kebudayaan Daerah ko serius menyiapkannya. Oh, gitu. Itu serius kan, ya. Yang kami dapek info patang, kalau caliak-caliak jo, apo, Instagram Dinas Kebudayaan, media sosial media sosial, ya. Di sinan sabuiknyo tema itu untuk tahun ko tu daya budaya. Ah, iya. Daya budaya. Daya budaya. Dayo budaya ko badayo. Di Daso Minangan tu badayo. Badayo. Iya, badayo. Maksudnyo sacaro apo, Mak? Cubo tarangan, Mak. Daya budaya ko maksudnyo, Mak? Di awak umpamo sajo kan nan dakek-dakek. Listrik. Listrik kalau turun dayanyo tu, turun dayonyo, jo kulkas-kulkas, TV-TV, amuah puduanyo. Ah, gitu. Kebudayaan bitu juo. Kalau kebudayaan ko ndak diiduikkan atau ndak ditumbuahkan, atau ndak berdaya, atau ndak ado dayo kebudayaan ko, mako kebudayaan ko tentu lambek-lambeknyo akan padam. Jadi, daya budaya ko sabananyo samo jo semacam spirit baru. Dalam bahaso hebatnyo ko spirit untuk kebudayaan, supayo awak di Minangkabau ko tetap mamaliharo dan mangembangkan, malestarikan apo nan lah diwariskan oleh niniak-niniak kito zaman dulu sakaitan jo kebudayaan ko. Kebudayaan ko kan banyak ko. Ndak sekedar manari-nari se doh, dalamnyo termasuk mungkin pertanian, sikap hidup, nilai, segalo macam gitu kan. Tu beko implementasinyo awak cubo hadirkan di alek awak ko, Pekan Kebudayaan Daerah. Yo sanak, kini kami sadang di apo ko mah? Di lantai paliang tinggi. Lantai limo. Lantai limo ko yo, lantai limo Dinas Kebudayaan Sumatera Barat. Yang mirip kapa tu ah, kalau sanak pai ka tapi lawik ah. Ya. Mirip kapa Nabi Nuh gadangnyo. Galak. Ya. Yang ciek lai yang kami tanyo, manga urang harus tibo manonton Pekan Kebudayaan ko rami-rami? Indak manga harus tibo doh, pertanyaannyo penting ndak mancaliak? Iko, penting ndak? Ko manga tu pertanyaan lain lo gitu. Tentu iyo. Iya, iya. Nan pertamo sebagai apresiasi. Nan kaduo mambuktian baraso awak di Sumatera Barat ko, terutamo di kabupaten dan kota, baraso urang masih hidup spirit-spirit kebudayaan itu gitu. Baraso nan berkebudayaan ko nan bukan urang kota sajo gitu. Ndak, ternyato di kampuang-kampuang masih. Jadi di Pekan Kebudayaan bisuak ko, kesenian-kesenian terutamo nan dari kabupaten yang memang wak arahkan kepado kesenian tradisional, mamak-mamak wak nan tibo bisuak tu, amai-amai wak nan tibo bisuak tu. Hanyo menampilkan berbagai macam bentuk kesenian yang mereka hidupi di kampuang mereka sorang-sorang. Dan tu perlu wak apresiasi gitu kan. Ikuik sadonyo, Mak, ya, Mak, ya? Ikuik terlibat sadonyo kabupaten kota gitu. 19 ya, kalau ndak salah. 19 termasuk Mentawai gitu. Oh, termasuk Mentawai. Oh, Mentawai satu, ya. Karena di Mentawai pun ragam kegiatan, ragam kebudayaan, berbagai macam jenis kesenian pun banyak di situ. Dan itu adalah menjadi representasi dari masyarakat Mentawai sendiri nan perlu awak apresiasi basamo-samo. Apo-apo se, apo acaranyo, Mak? Banyak. Jadi, untuk kabupaten kota, kabupaten khusus kabupaten itu menampilkan potensi-potensi seni tradisional yang ado di situ. Seni tradisional daerah. Yang khusus kabupaten. Tapi nan kotanyo buliah pengembangan, buliah kreasi. Nyo bedanyo ko. Kalau kabupaten kan jaleh tu. Ya. Kampuang-kampuang masih iduik. Kalau di kota ko kan kecenderungan masyarakatnyo ko lah, lah kota, lah kota-kota. Kok ado na seni tradisional kadang-kadang tu lah banyak pengembangan. Sudah tu ado ampek cabang kesenian modern. Tari, tari. Tari, teater, musik, sastra. Musik, sastra. Sastra ko termasuk peluncuran buku maksudnyo gitu. Oh, peluncuran buku yang acara workshop patang tu ya? Iyo, implementasi dari workshop gitu. Novel ya? Iya, iya, novel samo naskah drama. Ya, kawan-kawan banyak ikut tu. Iyolah. Tidak manang. Iya. Nah, nan dia pun tu nan manang, bagi saya lah, karena Pekan Kebudayaan ko memang kegiatan-kegiatan yang muncul di siko ko adolah diindang di Tampi Tareh, dipilih atah ciek-ciek. Iya, iya. Ado tukang pilih atahnyo. Kalau dibahasokan, dibahaso hebatkannyo, kurator namonyo. Oh, kurator. Kalau caro awaknyo, kurator ko, Kak? Itu mah tukang pilih. Tukang pilih atah, ya. Tukang diindang, tukang maindang manampi tareh. Kalau bahaso Minang bananyo. Indak jaleh, ya. Iya, dak? Dek Rory tu lah. Lah kanai berang, Pak. Nanti, ya. Mamak amang pamberang sanak, tapi ndak ado. Iya. Awak paralu yo jo liau. Wah, harus banyak baraja, harus banyak batanyo. PKD ko tanggal 1 sampai tanggal 5. Tanggal 1 sampai tanggal 5. 1 Oktober sampai 5 Oktober 2022. 2022. Tampeknyo di ma-di ma se? Tampeknyo di Dinas Kebudayaan, di lantai 1. Lantai 1. Sudah tu untuk pertunjukan-pertunjukan modern di lantai 4. Di lantai 4. Di lantai 1 tu beko ado pangguang kabupaten kota, ado festival cepak cepong. Cepak cepong. Cepak cepong ko kuliner. Oh, sangko kok festival cepak tekong. Itu sepak tekong tu, sumbarang baco se. Sudah tu ado sipak rago. Sudah tu ado sipak rago ko nyipak badan ko? Manyipak apo? Sipak raga, Pak. Indak, takraw. Oh, takraw. Rago ko, rago ko ndak badan sajo doh. Manyipak rago. Rago ko aktivitas dari raga, iya, iya, aktivitas dari badan, nah, tu mangko jadi sipak rago namo. Sipak rago, ya. Sudah tu lomba batutur, kaba. Lomba kaba. Kaba, ya. Kaba ko, kaba nan bantuak a yang di, apo, ditetapkan panitia atau baa, Pak? Kaba ko buliah bebas. Cuma nan perlu kaba urang dikabakan nan baduto ndak sato. Yang baduto jan sato. Tu. Gaya urang Minang bana, yo. Ya, karano iko sarik kini, ndak banyak nan pandai bakaba kini lai doh gitu. Katiko salah, balari. Iyo, ndak ado salah lari. Tando awak suko manarimo nan batua sajo. Iya, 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 iya. Tu intinyo gitu. Nan bacaliak-caliak ko. Main tip. Apo? Kini PKD ko lah bara kali diadokan sajak partamonyo ko? Ko nan kaduo. PKD nan kaduo. Nan kaduo. Yang partamo tahun patang. Nan partamo tahun patang. Yang Merawat Ingatan temanyo, kalau ndak salah. Iyo, Merawat Ingatan. Tahun patang rami tu. Iyo. Yang nonton lah ribuan yo, kalau ndak salah. Iyo, batua. Patang banyak fokus acara, Kak, di lua yo, di lua, di halaman lua. Patang di lua, sudah tu ciek lai, nan sato tu banyak nan mudo-mudo. Yang mudo-mudo. Tu mangko rami. Kan rami balai tu kan dek nan mudo. Iyo, iyo, iyo. Kini ko nan mudo, iyo jo nan mudo, nan tuo sato. Kok dapek kan nan mudo rami yo nonton. Yang tuo ko nan mudo nan paralu mancaliak. Pamain-pamain tuo ko kan ndak lo kalah dek nan mudo tu doh. Iyolah. Rancak-rancak malah lai. Nan mudo ko malah bisa sombong-sombong. Nan mudo ko alun pernah tuo lai, kalau kami pernah mudo. Untuk rupa ado ndak? Ado pameran. Ado rupa, pameran, apo, iyo. Apo pamerannyo? Iyo, ado pameran lukisan, sudah tu ado pameran yang berbasiskan industri kerajinan gitu kan. Oh, ado pameran kerajinan, yo? Ado, iyo. Sudah tu ado lo fotografi, lomba fotografi tu sepanjang apo tu? Sepanjang PKD itu dari awal sampai akhir, buliah mamoto konten-konten tu, sadonyo, abih ko nan ma nan rancak, kodak tu, diagiah hadiah. Caronyo di-upload-an ka? Iyo, kodak, beko ado tu tampek pendaftarannyo, caliaklah di brosur-brosur PKD tu, mambaco lah saketek. Iyo. Lah kanai berang sambo. Iyo, iyo. Kini yang ambo tanyo aponyo? Kuratornyo tahun ko sia-sia se? Kurator kini ko singajo ambiak limo urang. Limo urang. Limo urang, yo dulu pun limo urang jo. Kini ko konsepnyo tu lintas generasi. Dari nan tuo sampai ka nan mudo. Nan paliang tuo namonyo ado si Bung Edi Utama. Bung Edi Utama, kalau samo jaleh dah awak ko. Kalau soal kesenian ko lah kameh ni sadonyo. Nan kaduo, Mak Nasrul Azwar. Mak Nai, yo? Mak Nai. Mak Nai ko di sampiang jurnalis ko, ndak ado kesenian ndak dicaliak di Kota Padang ko. Iyo, iyo, di Sumatera Barat terutamo. Sudah tu Dede Pramayosa. Dede Pramesa ko urang teater. Sudah tu ciek lai, yo festival-festival nasional kan acok jo tu. Termasuk Indonesiana kan satu. Iya, iya. Sudah tu Albert. Albert yang Albert Gubuk Kopi. Gubuk Kopi. Iya, anak mudo potensial, iya, iya. Acok lo mambuek event di Kota Solok. Awak kiro kehadirannyo untuk PKD ko penting. Iya. Nan katigo, tentu ado nan mudo surang lai, namonyo Nesa Fitriona. Nesa ko dosen seni rupa, yang seni rupa UNP, ya? Anak seni rupa UNP, iya, iya, dan ciek lai nyo keterwakilan anak mudo dan perempuan. Berarti lah apo, lah komplit. Langkok, langkok, langkok. Dari yang tuo sampai nan mudo, sampai nan mudo, ado nan laki-laki, ado nan padusi. Ini biaso tu, nyo bajalan tu kan, bajalan ba nan tuo, balayia ba nan kodo. Tu konsepnyo gitu. Tangkai-tangkai lomba tadi tu, selain apo? Selain, ado patang yang di rupa ko yang mengukir apo, ukiran apo? Oh, yo, ukiran apo? Jadi, masiang-masiang daerah awak ko mungkin punyo motif-motif khas sorang. Iya, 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 iya. Mungkin kok rumah gadang atau rumah lamo tu lah. Pokoknyo intinyo, ukiran lah. Jadi buliah dari pengembangan motif-motif yang ado di masiang-masiang tampek awak, beko dikembangkan ka bentuak kreasi baru dan beko itu dilombakan di PKD ko. Dikreasian, iya. Apo, buliah, perupaannyo buliah mengcreate, yo, buliah mengkreasikan bentuk motif-motif baru. Tapi tetap barangkek dari motif-motif tradisi nan ado di tampeknyo sorang-sorang. Tu intinyo gitu. Tu mantap tu. Iyolah, kalau ndak mantap, malah dibuek Pekan Kebudayaan. Memang dayo budayo. Iyo. Ndak ado doh budaya, budaya tu dalam bahaso Minang tetap jo budaya, nyo ndak ado manjadi budayo. Iyo, ndak ado doh. Budaya tetap budaya. Ko sagalo baon se, gitu. Ndak amuah bantuak tu doh, gitu. Dayo budayo, daya budaya. Daya budaya. Budaya ko lah berdaya. Yo, artinyo bukan budaya ko lah berdaya, tapi awak berusaho tetap maagiah spirit kapado kebudayaan ko, supayo nyo tetap bisa diwariskan dari waktu ka waktu ka generasi awak nan ka tumbuah. Iya, iya, iya. Itu mukasuiknyo. Dan salah satu implementasinyo kan sabananyo jo berbagai macam kegiatan, termasuk pertunjukan tradisional, modern, termasuk lomba-lomba, festival. Intinyo untuk melestarikan sabananyo. Patang ado banyak awak caliak, Mamak, di aponyo, di media sosial, ado yang ado Aguang, dari apo tu, dari Pasaman. Ya. Saya tertarik nonton, nonton lah lamo ndak nonton. Iyolah, lah lamo ulun pernah tu, lah lamo je, salah. Nyo ado lo sosok nonton, ulun pernah tu, kiro lah lamo ndak nonton. Lai, di kampuang lai. Kami kan pokoknyo nan dari kabupaten kota tu, tu nan maestro-maestro nan tibo seluruhnyo. Maestro-maestro, maestro-maestro, ya. Maestro ko caro awak ko? Urang-urang lamo, urang-urang tuo, gitu. Urang-urang yang lah, urang-urang nan lah katam di, lah katamnyo di bidang-bidang itu, ya, sorang-sorang tu, gitu. Maestro, bahaso aponyo maestro. Bahaso ko kok mastro tadi. Mastro tu abang, mastro ko namonyo. Iya. Ndak, ndak, bagarah, bagarah, Pak. Rasonyo kalau pai nonton PKD, ko a yang awak dapek esok ka pulang? Banyak lah. Raso Mamak. Nan partamo nan awak dapek tentu berbagai macam potensi-potensi nan dimiliki oleh Minangkabau. Minangkabau, ya. Oleh Sumatera Barat. Sumatera Barat pada waktunya, ya. Nan kaduo adolah pemahaman nan awak, tanyato kearifan-kearifan lokal dalam bentuak seni budaya tu di Sumatera Barat ko sendiri baragam. Baragam. Nan katigo, jo mancaliak berbagai peristiwa kesenian di Pekan Kebudayaan Daerah ko, setidak-tidaknyo membangun nilai dan membangun karakter baik bagi awak nan datang menonton. Karena di kesenian ko nan paling penting tu sabananyo bukan apo yang terjadi di pangguang, tapi karakter dan nilai ko. Dan itu nan wak harap. Jadi, daya budaya ko ndak sabateh memberdayakan peristiwa-peristiwa kesenian doh, termasuk memperkuat karakter dan nilai-nilai keminangkabauan nan ado dalam diri awak. Itu sabananyo gitu. Ndak sembarang-sembarang bakasenian se doh, manjak-onjak lotong di ateh pangguang, tu ditapuak-tapuak tangan urang, tu awak lah banyak awak se sudah tu, ndak bisa bantuak tu. Manjak-onjak, manjak-onjak lotong. Manjak lotong. Bahaso-bahaso yang lah jarang pakai. Iyolah, kalau jo Mamak ngecek itu nan dapek. Iya, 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 iya. Ya. Onjak-onjak otong, Wak, ya. Iya. Ndak otong, ado lotong. Lotong. Onjak-onjak lotong tu. Iyo. Bitulah sanak. Acara PKD ko rencananya tanggal 1 sampai tanggal 5 Oktober 2022. 22, ya. Ado ndak selain di Dinas Kebudayaan acaranyo di museum kek misalnyo? Ndak, awak memang sangajo, apo, dipusatkan di Dinas Kebudayaan ko. Jadi, di ciek tampek, supayo penonton pun murah menjangkau gitu kan. Iya. Nah, jadi ndak tapacah-pacah lo pangana doh. Kadang-kadang awak nak di siko, tapi dek jauah tu ndak jadi se barangkek deh. Memang dipusatkan. 5 hari bisa kan, jadi 5 hari, bajalan, ya, sakali kota-kota tu, ya. Ndak sakali bajalan, baganti-ganti. Salamo 5 hari. Salamo 5 hari tu kan, silang baleh tu, dibagi-bagi. Apo tu? Nah, pertunjukan modernnyo di lantai ampek beko kan. Nan kabupaten kota tu di pentas utama beko di bawah gitu. Keren tu. Sudah tu, festival capak cepongnyo di bawah, Capak cepong sepak ragonyo. Sepak tekong lo wak liak. Indak. Sagalo makanan dari kabupaten kota ko diarak dibawa ka Padang siko, tu. Buliah awak mancubo bisuak tu. Itu buliah awak cubo atau bali? Buliah awak cubo. Awak cokok sajo gitu. Buliah awak cokok. Kalau katuju beko bali ka nan punyo. Di lantai bara tu? Tu di lantai bawah tu. Dari tanggal 1 sampai tanggal 5. Sampai tanggal 5 ado. Sudah tu beko masiang-masiang kabupaten jo kota tu beko nyo bao tungku surang-surang beko tu, nyo pacaliakan caro mambueknyo begitu. Ndak sekedar makan se doh gitu. Kok kalau makannyo namuah, Mak? Ndak lah, rancak lah. Iyo. Lamak mah, lah lamo-lamo model kacimuih kan lah, lamak nampak tu. Makanan-makanan khas kampuang-kampuang tu. Alah yang lamo-lamo ndak ado. Banyak tu, lompong sagu sagalo macam. Lompong sagu ado urang jua di apo? Ado macam-macam ka dibawa urang, sangga dek awak, ado nan ranang lokan kan ka dibawa kan. Ranang lokan ya, ranang lokan maha tu bisa. Nah, itu sabananyo bagian lain dari awak memperkaya makanan-makanan tradisional, kuliner bahaso hebatnyo kan, nan dimiliki oleh masyarakat tradisional. Ndak sekadar dipamerkan sajo doh. Nah, kalau bisa lo nyo berdaya jo kuliner tu, sudah tu menginternasional lo seluruh kuliner-kuliner tu kan, kan rancak jo. Nah, iko adalah salah satu corong asoknyo gitu. Jalannyo gitu. Jalannyo. Diagiah jalannyo, diagiah ruang, diagiah. Itu iyolah Dinas Kebudayaan tu juo tu. Iyolah. Itulah sanak. Jan sampai sanak lupo, tanggal 1 sampai tanggal 5 Oktober 2022 ko, di Dinas Kebudayaan Sumatera Barat, di Kota Padang. Datang ka siko rami-rami, bok sanak, bok keluarga sadonyo. Indak urang Padang se suruah tibo doh. Sadonyo. Urang kabupaten kota ge suruah tibo. Kok dapek yang dari Riau ge sanak, yang merantau-rantau ge, pulang. Pulang, ya. Pulang, paralu ko acara PKD ko. Sarik-sarik basuo. Iyo, iyo. Dibuek sakali satahun. Sakali satahun, yo. Sakali satahun. Itu yang, iko yang kaduo. Iko lah nan kaduo, yang kaduo. Iyo. Tahun bisuak alun tantu lai doh. Karena tantu lain pulo. Nan ka mungko tu tantu beko ka mungko lah. Maksudnyo awak alun tantu ka tibo. Iyo, iyo, batua, batua. Mamak cek tadi kita, mamak antah lah ka apo, iyo. Iyo. Itulah sanak. Samo-samo kito bisuak maramian alek kito ko, alek kito basamo, masyarakat Minangkabau, masyarakat Sumatera Barat pada umumnyo. Pekan Kebudayaan Daerah. Yang di Padang, yang di daerah kabupaten dan kota sadonyo, yang di rantau pun kalau nio pulang, pelah pulang ka Padang lu. Nonton Pekan Kebudayaan Daerah, wak. Tanggal 1 sampai tanggal 5 Oktober 2022. Itulah dulu acara Talam kito sanak. Kok, apo, jan lupo subscribe Marewai TV. Ikuti mamak kito, mamak kito namo mamak kito di Facebooknyo. Instagram Dinas Kebudayaan Sumatera Barat, jo Instagram beliau, Taman Budaya Provinsi Sumatera Barat. Taman Budaya Provinsi Sumatera Barat. Mamak, Instagram mamak, ah? Oh, Pong Henry. Pong Henry. Ya. Ndak cipak cepong doh, Pong. Pong Henry. PKD Sumatera Barat 2022. 2022. Makasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.